Diphu Rongkhelan Rongchiti Malong Foodmart Kulat Longle Patta ingthan det apita Kulat ahem prepared pusi lam kiklam Diphu Revenue Circle Kaparlu Diphu Rongkhelan Rongchiti Malong Foodmart Kulat Suresh Agarwal Rup Narayan Agarwal Lapen Kailash Agarwal atum Kim Rakponlo Lapen Kichiaso tumhan ke Longle Patta pilong le pusi KUYAI KHDRC lapen kapre hamphang asong atumpen chesong ponlu lapen hamphang asong atum kehang ponatengsi karbiang long autonomous council pen longle pata bang ingthan petlo so longle lahai kichi aso tumphan longle pata kang than pon apot karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso lapen Diphu Revenue Circle Chokomar atum aphan KHDRC atum kachuru pajir ponlo Rongkhelan Rongchiti Malong Foodmart akulat aphan longle pata ingthan det aphit akulat ahem nang priprede lasi longle pata kang than tang det le lahai kichi aso tum akulata privek nangji pusi KHDRC asong atum pen chuningri pontulo News report JKA News 24/7 Handak ke phanang kok ni tum chu ke dam tang 2023 alom palo ni tum Foodmart tumhan la so dem hempakim longri punili tum hosu pentame chisong lo lapen chisong la so phini tum lo pilo lo ke pipen kiklem bangke ningkan sia phi sila tum klem rong asi la so pota ateng polote itu apota ateng nenon puri pol Suresh Agarwal apota number 264 lapen number 2 Rup Narayan pota number 605 Kailash Agarwal pota number 606 lasi tum laso Foodmart lo tum korte bang thom si pota kuri det lasi laso phone ni tum hosu tame cancel nang pu ni tum chisong bom lo laso ni inut bhani tum nang pu ni tum phan poisa chu endet pu lasi pini hokpet ni tum chipak lang klip pu pola same hosu ni tum poisa chu endet po yani si pini ethe thini ve tame rat long chipak lang nang kok lasi apota bang cancel lo pu si pu lahan lo order bang ge hosu aro do ge pinchong kro hosu order bang 1303 2024 lasi ani sini litum chedam lo cancel sema pu o cancel lo pu sini tum hanai than lasi la so pha ke nilitum dale pachun pule kipu ji kali belek tum dame so apot claim ta hai mini si claim ra pet tum phanta nilitum choro lo hala tum ta ke claim lasi nilitum that un e pu so pasi pini nilitum media long wang lo Karbeng Autonomous Council CM han tame choro lo lapen Land in charge EM akhai Amar Singh Tiso alang linonta MP lapen EM lang alang tum high committee lang executive committee bench bapas ya super ka cancel la sikibang yearly tame alang li tum rat akimang long lapen rat akachetu long alang li tum ta chikroi dun pu siang thek chipak lang pot kurang thupa jelo Karbeng Autonomous Council team do an tum hanta ka choro do lo la si isi bangke ini kang samse do lang laso ahem bang illegally la tum parjap tan lo la si dokan tame immediately la tum han paklo sang po la si ahem bang eviction da nang po pusini tum song hin pen tuning rilo ako ni tum hoso kimang da foundation ki parja hu pen da la sa eviction nang pusike hang la si non da pota bang than lo la storo parpik lo ahem bang parjap tan la bang deng si ning oi do lang la so ahem bang immediately paru nang po pusini tum song hin do an pen tuning rilo